Nuit féline. Il fait nuit noire. Le soleil s'est volé de sa tenue d'étoile pour laisser place à une pénombre inquiétante. La rue est entourée d'une odeur dégueulasse de pots d'échappement et de cigarettes. Des néons bleus et roses crépitent dans les ténèbres. Il fait nuit noire, et je fais marcher mes pattes de chat dans ce monde immonde. Mon âme est souillée par toutes ces choses que j'ai vécues, par toutes ces horreurs qui ont terni mon pelage noir. Je courbe l'échine de honte en regardant le sol. Qu'est-ce que j'ai bien pu faire pour mériter toutes ces horreurs qui ont sali ma vie et mon honneur? Sorti d'une de ces honteuses soirées qui me pervertissaient davantage, je marche en regardant le sol avec peine, comme errant dans un désert de douleur. Aucun lampadaire n'éclairait ma démarche. Seuls de maigres néons roses ombraient mes pas de leur lueur de stupre. Je me disais que j'allais commettre l'irréparable. Il fait nuit noire et je ne fais pas attention à la route. Mon regard mélancolique se perd dans le tracé du bitume. Me voilà seul dans l'univers, seul et perdu. Plus rien ne peut m'aider et la faim me guette. Le pont au-dessus duquel se trouve la Seine, ce serait idéal d'y sauter. Après tout, qui s'intéresserait au sort d'un chat trouvé dans un fleuve? Lentement mais sûrement, je fais marcher mes pesantes et tristes pattes de chat vers le pont. Je le sais, je vais bondir quand je serai juste en face. Le pont se rapproche douloureusement de moi, et mon corps est sur le point de se jeter dans la jetée. Il fait nuit noire, et une idiote de voiture m'éclabousse de l'eau d'une flaque. Mon corps félin est entièrement trempé, et mes oreilles d'ours se replient en arrière. La voiture s'éloigne, et je lève mes yeux en sa direction pour lui jeter un regard assassin. Mais la voiture est déjà bien loin, et me laisse observer ce qu'il y avait derrière elle. Il fait nuit blanche, et une féline se tenait au loin. Elle était sous un lampadaire qui faisait chatoyer son pelage blanc et roux. Ses yeux verts et mélancoliques, qui étincelaient comme des émeraudes, regardaient le ciel avec tristesse. Elle avait l'air peinée et effrayée, mais elle était tellement belle que je ne pus m'empêcher de rester immobile à la contempler. Comment une féline aussi belle pouvait-elle avoir l'air aussi triste? Il fait nuit blanche, et je décide de m'avancer près d'elle pour l'aider. Je courbais l'échine et regardais modestement le sol pour ne pas l'effrayer. Elle me remarqua et semblait un peu crispée de me voir s'avancer près d'elle. Mais elle avait l'air trop peinée pour que je n'essaie pas de l'aider. Je restai dans mon obscurité, puis déposai dans la zone éclairée un morceau de saumon. Je ne te connais pas, et je ne sais pas pourquoi tu as l'air aussi triste. Mais je sais qu'un morceau de saumon m'apaise toujours un peu quand je souffre. Alors tiens, je te le donne. Après ces maigres mots, je partis tout doucement et me dirigeai au loin. Il fait nuit sombre, et je suis trop fatigué pour faire quoi que ce soit. Mieux vaut que je mette fin à mes jours le lendemain. Il fait nuit noire. La journée s'est toujours aussi mal passée qu'à l'accoutumée. Je souffre aujourd'hui plus qu'hier et bien moins que demain. Mon échine est toujours aussi courbée que d'habitude et je me sens horriblement mal. Ce coup-ci, il faut vraiment que je disparaisse de cette terre. Le pont. Une fois de plus, j'y pense, sans l'oublier. Qui s'intéresserait au sort d'un chat trouvé dans un fleuve de toute façon? Il fait nuit noire,
et je suis sur le point de sauter. « Adieu, monde cruel !» me disais-je. Ce coup-ci, je le sais, c'est la fin. Je vais juste regarder derrière moi pour observer une dernière fois cette nuit noire qui m'avait perdu et qui me perdra encore si je reste plus longtemps dans ce monde. Il fait nuit blanche et derrière moi, sous son lampadaire, la même féline que la veille se tenait assise. Elle regardait silencieusement le ciel avec ses yeux verts émeraude. On aurait dit qu'elle avait pleuré, vu que ses magnifiques yeux étaient plus brillants que d'habitude. Je ne peux résister à l'envie de me rapprocher d'elle pour la consoler. Je marchais donc doucement vers elle, observant le sol avec humilité. Elle avait l'air surprise dans son regard, mais ne tremblait pas du tout. Peut-être me faisait-elle plus confiance qu'hier. M'approchant progressivement, je finis par déposer à ses pattes un nouveau morceau de saumon. Je ne te connais pas et je ne sais pas pourquoi tu as l'air triste, mais je sais qu'un morceau de saumon m'apaise toujours un peu quand je souffre. Alors tiens, je te le donne. Je m'apprêtais à partir comme un voleur, mais comme pris d'une surprenante pulsion, je tournai doucement ma tête en sa direction, prenant mon courage à deux pattes pour faire sortir des miaulements de ma gueule. Tu sais, je passe souvent devant ce lampadaire. Si tu souffres encore, peut-être qu'on pourrait se revoir juste en dessous du lampadaire demain. Après avoir dit cela, je m'échappais vite sur mes pattes, en direction du même endroit sinistre qu'hier. Je crus déceler un timide sourire sur son visage avant de partir. Il faut bien croire que demain sera un jour où je n'essaierai pas de mettre un terme à ma vie. Il faisait nuit grise. Je m'aventurais d'un pas doux vers le lieu du rendez-vous. Je me postais sous le lampadaire brillant en l'attendant. Elle était longue, très longue, trop longue. Que pouvait-il se passer pour qu'elle mette autant de temps? Elle avait l'air assez triste la dernière fois. Se pourrait-il que... Il faisait nuit noire, et en regardant le pont de la Seine, je pensais qu'elle y avait sauté. Je pensais que son corps inerte flottait dans la Seine, noyé parce que j'avais été incapable de la secourir. Ma peine était sans borne. Il faisait nuit sombre, et je m'apprêtais à partir de la lumière pour rejoindre le fleuve dans lequel je devais me jeter depuis le début. Je dois m'y jeter pour essayer de rejoindre ce corps que je n'avais pas eu le pouvoir de consoler. Cela sera mon ultime souffrance. Attends! Il faisait nuit grise, et j'entendis une voix derrière moi qui me fit trembler d'un étrange sentiment. Mon cœur félin battit la chamade et se remplit de bonheur. Il faisait nuit blanche, et je me retournai pour voir ce qui m'appelait derrière moi. Et c'était elle, la belle féline blanche que je voyais normalement sous ce lampadaire sous lequel j'étais désormais. Elle était venue, plus belle que jamais, et l'ombre dans laquelle elle se trouvait avant de me rejoindre donna à son pelage un teint blanc-gris des plus plaisants. Son poil roux, tel une torche vivifiante, semblait éclairer la moitié de son pelage d'un maigre mais plaisant éclat de cuivre. Il faisait nuit blanche, et je la voyais se rapprocher du lampadaire, se rapprocher de la lumière qui la faisait briller de 1000 feux avec un saumon bien gras dans la gueule. Marchant humblement vers mon corps félin, elle le déposa à mes pattes en me disant avec un sourire gêné « Pour te remercier ». Puis elle se posa sur le sol, regardant avec avidité la carcasse de poisson qui gisait face à moi. Elle était belle et dodue, prête à être dévorée.
Doucement, j'inclinai la tête, puis je poussai de mon museau le délicieux poisson en direction de la féline. On partage? Ai-je miaulé tendrement en sa direction? Il faisait nuit blanche, et à peine avais-je murmuré ces mots qu'elle s'approcha timidement de la carcasse, un plaisant et sincère sourire aux lèvres. Elle hésitait à planter ses crocs dans le délicieux poisson, mais il a suffi que je lui adresse un doux regard pour qu'elle y croque. Il faisait nuit rouge, et nous avions fini de dévorer ce délicieux poisson. Elle était aux anges, et son sourire si sincère était communicatif. La regardant dans les yeux, je m'aventurai à lui poser la question qui me troublait depuis que je l'avais vue pour la première fois. Dis-moi, pourquoi regardes-tu le ciel chaque nuit sous ce lampadaire? Pourquoi as-tu l'air aussi triste à chaque fois que tu le regardes? Dis-moi, pourquoi restes-tu chaque nuit sous ce lampadaire? Il faisait nuit orange, et mes mots lui firent prendre une posture mélancolique. Ses yeux verts, embués par la peine, regardaient le ciel avec douleur, et il semblait dire des choses que sa bouche ne serait jamais capable de dire à personne. Des choses que le miaulement le plus perçant et le plus douloureux ne pourrait jamais retranscrire. Elle finit par tourner sa tête vers moi, sans bouger pendant un temps. Puis elle me sourit en me regardant et se rapprocha de moi doucement. Pour être tout à fait honnête avec toi, je cherchais quelque chose que j'avais perdu. Il faisait nuit blanche, et elle posa tendrement son museau contre le mien, sans crier gare. Et je pense l'avoir retrouvé. Il faisait nuit blanche, et souriant d'un sourire sincère, elle était heureuse. Il faisait nuit blanche, et souriant d'un sourire sincère, j'étais heureux. Je laissais son museau se frotter tendrement contre le mien, et j'étais heureux que cela arrive. Une fois qu'elle avait arrêté ce plaisant contact, je me rapprochai d'elle à mon tour et m'aventurai à frotter mon museau contre le sien en lui disant, tremblant de tout mon long, « Moi aussi. » Il fait jour.